Ягоди у Сербиї маю досц прихильнїкох и у каждим валалє єст таких цо их продукую. Медзитим, досц єст и таких цо пошвидко о два-три роки престаню з их продукцию. Екстра перша класа ягодох ше предава по барз добрих ценох и углавном идзе за Русию. Алє, як знаме, оберанє ягодох тирва барз кратко, шицкого 20 днї. А у тих 20 днї каждого року лєбо будзе барз вруцо, лєбо будзе пар днї екстремно дижджовити и вецкаль вецей як 50% тей продукциї нє препаднє, алє постигнє квалитет хтори нє адекватни тим нормом хтори, поведзме, Руси глєдаю. И вец тота добра ягода зяви на пияцу у Беоґраду, на пияцу у Новим Саду и спущи цену, одєдном, одразу ше зяви барз вельо роби на тих пияцох и вецкаль цена пада и то правило каждого року. Кухар, котрому главни продукт малини, ягоди садзи як побочни продукт, же би у априлу и маю своїм стаємним роботнїком обезпечел роботу. Тиж нєма бриґу з пласманом и намага ше скоро кажди рок посадзиц даяку нову сорту.